Sumpah, aku tuh baru tahu. Kalau ternyata bersih-bersih kulkas tuh. Gak perlu bongkar kulkasnya. Bersih kulkas itu bisa tinggal semprot terus dilap aja pakai microfiber ya. Berhubung aku penggemar dan pemuja sesuatu yang cepat dan praktis. Aku langsung check out dan ternyata ini di luar dugaanku. Bener-bener tinggal semprot terus dilap aja, dan langsung bersih. Gak perlu dicuci lagi pakai air. Karena ini udah food safe alias aman buat makanan. Dan bisa bikin kulkas lebih fresh. Yakin gak mau buat kulkas menjadi bersih seperti baru lagi? Klik link di bawah untuk dapatkan promo diskon hingga 50%. Klik link di bawah sekarang juga stok terbatas.